adalah kisah petualanganku bersama sahabat. Ini petualangan amat liar saat kami menelusuri jejak-jejak amat misterius di rimba belantara, mengungkap berbagai rahasia alam yang hingga kini belum terpecahkan. Petualangan memburu jejak misterius di Kalimantan kini mempertemukan kami dengan objek misterius yang baru. Jauh di pelosok desa Randu, Kecamatan Muara Uya, di perbatasan Kalimantan Tengah. Sebuah gua di ketinggian gunung berbatu karang menjadi tujuan kami. Kabarnya, gua bernama Gua Batu Bulik itu ditinggali hewan-hewan aneh yang amat misterius dan sangat sulit ditemui. Hewan-hewan aneh itu berwujud burung walet putih, harimau putih, dan seekor naga yang suka muncul di waktu-waktu tertentu. Kabarnya, Gua Batu Bulik memiliki ruang-ruang sangat luas sebagai istana. Di tempat itulah hewan-hewan misterius itu tinggal, bersembunyi di balik kegelapan goa. Walet memang penghuni goa-goa, tetapi betulkah ada walet berwarna putih itu? Lalu, betulkah harimau putih itu juga ada? Karena hingga saat ini, dunia meyakini bahwa harimau bukanlah hewan liar Kalimantan. Dan naga yang ditakuti itu, jangan-jangan dia adalah ular piton raksasa yang selama ini memang menjadi hewan liar Kalimantan yang paling terkenal di dunia. Betulkah semua hewan itu memang ada dan tinggal di dalam gua liar itu? Beberapa saksi mata meyakini hal itu. Memang ada, bukan hanya walet putih, tapi walet hitam dan sarang lumut. Di sini nih pernah bersemayamnya macan putih. Pramuka kemarin menjelajahi sampai ke dalam. Sebelum kami naik itu ada yang tidur di sini. Nah, waktu malam minggu yang tidur di sini itu dia ke atas. Itu cerita saya. Ke atas melihat, oh sekalinya di sana ada kayak putih-putih itu apa? Kalau bentuknya ya seperti macan, tapi ya yang jelas kan macan. Tapi lebih besar dari macan-macan yang ada. Tetapi bagi tim, pertanyaan besarnya adalah apakah semua yang diceritakan itu benar-benar hewan atau bukan? Karena bila benar-benar hewan, maka keberadaannya sungguh membuat penasaran dan kami bertekad untuk menyelidikinya. Ya, sekarang kami sudah berada di Kampung Subur, Kecamatan Muara Uya. Jadi kecamatan ini adalah kecamatan yang berbatasan antara Kalimantan Timur dan Kalimantan Selatan. Kami akan menuju ke sebuah gua namanya Gua Batu Bulik. Kabarnya di sana tuh ada walet putih dan macan putih. Jadi kita langsung aja ke sana. Ya. Kami tempuh kembali perjalanan panjang menembus hutan untuk menuntaskan rasa penasaran, dan kami berharap semua yang diceritakan itu benar-benar hewan real yang kami cari. Memburu jejak misterius hewan-hewan aneh penghuni goa membawa kami ke ujung desa terpencil di perbatasan Kalimantan, tempat di mana kami memulai perburuan ke Gua Batu Bulik yang liar. Kami harus menempuh medan liar untuk tiba di gua terasing itu. Setelah beberapa jam perjalanan, kami tiba di kaki gunung berbatu karang dan medan terjal segera menghadang. Ya, kita sudah hampir sampai di mulut gua, jadi hujan sudah reda, kita buka jaket aja di sini. Oke, sekarang kita lanjutkan perjalanan kita.
atas tebing karang setinggi hampir 200 meter, tersembunyi oleh semak belukar dan dinding batu karang setinggi 500-an meter. Jika hewan-hewan aneh penghuni gua yang diceritakan itu benar-benar hewan liar, maka itu berarti saat ini kami tengah mendekati bahaya. Tak membuang waktu, kami segera bergerak. Untuk dapat memasuki gua liar itu, kami harus mendaki dengan hati-hati. Ya, akhirnya kita sampai juga di mulut gua Batu Belik. Jadi di gua Batu Belik kita sampai sekarang, kita akan langsung menelusuri dalamnya gua. Apa betul anggapan masyarakat atau cerita masyarakat yang sekarang banyak beredar di sini. Jadi kita langsung aja ke sana. Yuk. Kini saatnya kami memasuki gua. Satu persatu, kami memasuki gua di 3 titik yang berbeda. Menembus kegelapan yang pekat bersama kesunyiannya yang amat lengang, penelusuran segera kami lakukan untuk mengetahui di mana kira-kira hewan-hewan itu berada. Saya mau memastikan di bawah sini apakah ada telapak kaki macan atau telapak apapun binatang yang ada di sini. Jadi kita bisa menyimpulkan kalau memang di sini ada telapak kaki macan, artinya di sini adalah macan yang nyata. Tapi kalau tidak, ya bukan binatang nyata gitu.